asa molo nanggap hamu di pahehe dohor Kristus. Jalahi hamu ma akan hari gicang adisi do Kristus hudu disiamu di debata akan hari gicangi ma pagawahon hamu unang ma akan di tanoon aino nga mate hamu cara buni do ngurmuna kapun Kristus di bagasan debata alai ia dung gawe patak sokot Kristus hangulu watai disima gawe patak nakamu kapun ibana di bagasan sangapon atong bunuh hamu maguas muna akan di tanoon pagmainanon hahodaron witing di koha isap-isap nakoha o di pangahution ima pagdebataon nariban alani akaido lalu rimas ni debata di ulon hamu do akai najuro tagan di bagasani gulumuna alai anggonuai bolokon hamu masa luhut nai rimas nguruk hajahaton pangisahion hata bagasi sian pamangan muna unang mamasi kebusan hamu ay nunga di tanggal hamu jol mana buruki kau dohot akaparu launa jala nunga disulukon hamu nai baru asata daun nagupani natumokpai bana dang magdia ibad di sijunani manang Yahudi na magsunat manang naso magsunat pagsona liban manang pangsona somaji robe hatoban mana anak mata Kristusi rotahis saluhutna cara di bagasan saluhutna hamu akan naung pinilit ni debata akan abadia jalahina hulungan sulukon hamu ma pagasi kohaon situtu abasaron haserepon lapok do lapas ni koha masih pauni-unian jala masih sendosa mahamu cupa mapakurangi nasara dopak donganna songon panisa ni Kristus tiamu songon ima nang hamu halai dikicang disaluhut nai ima hawolongon ni kohai aido rau dinasari pasung calada di Kristus sima mengajai di bagasan kohamuna itu sido hamu di jauh di bagasan sadat daging kaya pago hamauliate mahamu gugut mahatan ni Kristus maringanan di tonga-tonga muna magdongan satu habis taran mahamu magsiajaran jalan masih paihutan magiti-giti aka ende pesalmin ende pujian ende puji-pujian dot ende patution ende namu madebata di bagasan kohamuna maroha hamauliation jalana siulaun manang di hata manang di babainan salut nai ma magite-gite ku agni Tuhan Yesus ut matuk mauliat itu debata ama magite-gite ibana hamu akapagopuan oleh hamu mahatani hamulian munabi songonatama di rohani Tuhani hamu akabawa aholing hamu ma pagdi hutamu nabi car unang macuking hamu magadopon nasida hamu akadak danak sadok pangholoi mahamu dinatokas muda ay ido di halomu ni Tuhani hamu akamama unang kita di hamu akanokon muna asa unang matele hamu akanak somang oleh hamu akainduk muna dari tanoon dina saluhutna unang mapangoloi di mata hamu songan nama buat rohani jolma magbulus ni rohama sian biar ni roha mira Tuhani sian roha muna maulah hamu nasasi bahino muna songon na tu Tuhani dada tu jolma ingot hamu ma sia Tuhani do jauh muna si tianoni palos ni Tuhan Kristus sima uloi hamu aina mangulon hakiruhon poksanonna do nani ulonai so adong masa pagnidani daun di boi